Na po yung aming love. Hi, Yuntan. Hi, Yuntan, bebet. Tumingin ka kay mama. Dali. Tumingin ka kay mama. Hi, Yuntan, bebe. Ayan na po yung aming Yuntan. Hi, Yuntan, bebe. Bagong ligo siya. Bagong ligo. Ang linis-linis po niya. Bagong ligo. Hi, suplado naming pusa. Meow. Meow. Suplado yan, suplado. Seryoso ang mukha niya, oh. Napaka-seryosong mukha. Yuntan. Hi, Yuntan. Yuntan. Ayaw niya mag-tingis. Ayaw niya tumingin sa video. Hi, Yuntan. Hi, Yuntan. Hi, Yuntan. Yuntan. Hi. Napaka-suplado niya, opo. Suplado.